gynharach fe gyflwynwyd Gwobra ac ysgoloriaethau blynyddol Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru. Ond eleni mae yna wobr newydd sy'n cael ei rhoi gan y Gymdeithas ac S4C, sef Gwobr Goffa Dai Jones Llanilar. Dai yn amaethwr, Dai yn ddarlledwr, ac felly mae hon yn wobr sy'n cael ei chynnig i bobl dan 10 ar 20 oed i gydweithio efo rhai o'r cwmnïau cynhyrchu sy'n creu cynnwys gwledig ar gyfer S4C. Roedd gofyn meddwl am syniad, datblygu'r syniad, ac fe fydd hwnnw maes o law yn cael ei ddarlledu ar blatfforma y sianel. Mae'n bryd i ni gyfarfod ag enillydd cyntaf Gwobr Goffa Dai Jones Llanilar. Gwobr Goffa Dai Jones Llanilar. Mi gafodd y wobr i'w lansio yn ystod y Sioe ha, a mae y waith ar y cyd rhwng y Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ag S4C. Wedi chyflwyno cof am yr anwyl yr unigryw Dai Jones Llanilar. Roedd safon yr ceisiadau yn arbennig o uchel, and I know the judges had a difficult task to select a winner. But ladies and gentlemen, the winner of the Dai Jones Llanilar Memorial Award for 2025 is awarded to Ellen Gwen Williams. Mae Ellen Gwen yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd, ond mi ydyn ni wedi ei mabwysiadu hi yn Sir Fôn erbyn hyn, lle llongyfarchiadau mawr i Ellen Gwen. Mae hi yn derbyn, fel ydych chi wedi gweld, fi'n siŵr, ffon fugal a llys ysgrif. Ellen Gwen Williams ydw i. Dwi'n 29, yn wreiddiol o Ddyffryn Clwyd efo yma, a di ymgartrefu yn Ynys Môn wan efo mhartnar Owain a 2 ferched fach. Calon Cefn Gwlad ydy'r enw'r eitem sydd yn ymwneud efo cnifio cyflym hiraethog sydd yma yn cael ei gynnal lawr yn Henllan yma. Rhywbeth personol iawn i fi nes i ddechrau i drefnu fo yng Nghriw nôl yn 2017 a di codi llawer o arian dros y blynyddoedd i bob math o elusennau. Ddim gymaint am y cnifio ei hun o'n i eisiau gwneud y rhaglen am, ond am y bobl sy'n trefnu, sy'n rhoi di amser ar gyfer cynnal digwyddiad fel hyn. Dwi'n gobeithio fydd yn eitem fydd yn gallu dangos pwysigrwydd cymuned, bod calon cymuned Cefn Gwlad yn dal i guro yr Cymreictod sydd o gwmpas ni, yr pobl sy'n byw yn yr ardaloedd Cefn Gwlad yma, teuluoedd sydd tu ôl. Dwi eisiau dangos yr ysbryd yna, yn enwedig yn union dyna be o Dai Jones yn neud, oedd dangos ysbryd Cefn Gwlad ei hun, a dwi'n gobeithio dyna byddai'n gallu rhoi drosodd yn yr eitem yma. Wel, mae Dyffryn Clodfawr Clwyd tu ôl i mi, a dwi ar fferm Ron Felen Hensan efo Bob Williams ar teulu. Ffodus iawn, dwi wedi cael nabod Dai Jones yn hun, wedi bod yma yn ffilmio nôl yn 2014, dwi'n meddwl ydi. Oedden ni'n ymarfer i rali ffermwyr ifanc efo dynnu rhaff, a dyma Dai a Dat yn cael y syniad i ni dynnu Dai ar y tractor ffyrgu bach. Hei, dych chi'n barod? Dai efo'i droed ar y brec, ac oedden ni ddim yn symud, a dyna lle oedd o chwerthin hapus braf ar yr ffyrgu bach, a pawb arall yn chwerthin yn y pennau ni hefyd. A dyna oedd cymeriad Dai, oedd o'n cael yr hwyl allan o bawb yn dod, oedd o'n gweld ei gyfle. Dwi'n gobeithio fyddai'n gallu gwneud y bobl teulu a ffrindiau a bobl sy'n nabod Dai yn prowd iawn o'r rhaglen yma. A fel ddudodd Dai unwaith, pobl arbennig di pobl Cefn Gwlad, a diolch i'r nefoedd am gael fod yn un ohonyn nhw. Gwobr Dai Llanilar ac Ellen, llongyfarchiadau calonog i ti. Mae yna fwy na llys ysgrif yn does. Mae'r ffon fugail hefyd. Oedd, o'n i ddim yn disgwyl y ffon fugail o gwbl, ond yndi, rhywbeth i gofio a rhywbeth i roed fyny gobeithio. Wel, da ni'n sefyll yma rwan. Gwartheg Dion Cymreig tu ôl i, da ni'n edrych dros gylch y gwartheg a faint o weithiau welson ni Dai yn pwyso ar ei ffon fan hyn. Mae o'n, i fel bod y gwobr yma i'r cof am Dai, mae o'n rhywbeth special iawn. A yndi, cof am Dai, mae o, i fi yn bersonol, dwi'n ffodus iawn. Ie. Ti'n gofio fo'n dod acw? I wneud Cefn Gwlad? Ers wneud y prosiect yma, da ni wedi bod yn siarad amdan atgofion a falle, a Dat yn dod fyny efo straeon am Dai. O'n jyst gymaint o hwyl efo fo'n doedd, a dwi'n cofio
ambell waith hefyd o gysadlu'n Eisteddfod ffermwyr ifanc, oedd o wastad cefn llwyfan efo ryw comment i ddweud cyn i fynd ar y llwyfan. So, oedd o'n... Ac di'r teulu efo chdi heddiw, mae'n siŵr gen i. Be oedd gen dad i ddweud pan welodd o'r ffon, ta? O'n nes i ddweud fi biau, achos fel arfer sef o'n dwy ni. O'n i'n gafel yn y ffon yn wrong, so rhaid i fi rhaid fel un. Felly dad yn dweud, ie? Ia. Ond os am cyd-efaid yn dod efo'r ffon? Na, nes i ddweud yna, na. Ond mae'r ffon a'r wobr ei hun yn special iawn, di. Dwi'n dal yn disyncio fewn iawn, ond yn dod, hapus iawn. Ti'n Sir Fôn erbyn hyn? Dros y bont yn dod, Dros y bont, ie. A be ydy dy hanes di rwan ta? Ti'n di bod yn gwneud, mae bod yn llwybr eitha troellog yn dydi? Yndi. Gwneud amryw o bethau? Dwi wedi bod yn ffodus dros y blynyddoedd yng nghyn gweithio efo DPJ o gael yr cyfle i bod ar radio. Dwi'n siarad coeddus efo ffermwyr ifanc rhywbeth am yr siadw. Dwi'n lwcus iawn efo y profiad dwi wedi gael fan'na. Wedyn, ia, wrach bod fi'n siarad gormod, ond cael bod ar y radio Cymru a Cymru bob cyfle hefyd o fi'n gallu. A dwi wrth y modd yn adrodd straeon am pwysig sydd am cefn gwlad Cymru ynde, ac amaethyddiaeth. Felly, hon di'r prosiect nesaf, dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy yn neud o. Felly, pan welis i fod y Gwobr Goffa yma'n dod, a mae'n gyfuniad perffaith pan ni'n meddwl am dau y darlledwr a'r amaethwr, ynde, ti'n bod, cyfuno'r ddau beth yna wyt ti isio wneud felly? Gobeithio. Dwi eisiau dangos cefndir dau, oedd o mor dda efo bobl, oedd o'n cymryd, dwi'n meddwl nôl am y rhaglen Johnny Moch na, o sut oedd o'n cadw, os o'n i jyst i chwerth, oedd o'n jyst yn cadw'r proffesiynol na hefyd, ond ia, yn ffordd oedd o'n disgyn dros y ffens, so felly, dyna o dau, dyna sydd dwi'n cofio dau, ac ond jyst y hwyl oedd o'n gael allan o bobl hefyd, oedd o'n, oedd. Dyn pobl go iawn. Dyn pobl, oedd. A dwi'n gweld yma heddiw, a mae yna bobl yn heidio dy gwmpas titha hefyd i dylongyfarch. Sut wedi di... Falle fori wedi'n edrych yn ôl ac yn meddwl, sut diwrnod oedd o'i? Mae'n diwrnod i gofio, yn sicr. Diwrnod i gofio, yndi, a mae o'n rhywbeth, y teulu bach gen i adre, mae o'n rhywbeth ffodus iawn, a fel oedd y boi o Edwys y Conwy'n deud, yn pasio'r arwennau yn ôl i'w hogyn, a pa mor pwysig di o i gadw cefn gwlad amaethyddiaeth Cymru fyw yn ar iaith Gymraeg, a dwi'n gobeithio allai basio hwnna lawr i'r ferched sydd gen i, yndi, mae o'n, da ni'n y ffairia, da ni'n dathlu, wel, Cymreictod, Cymru, cefn gwlad a amaethyddiaeth, a yndi, mae'n rhywbeth bwysig iawn. Elen, diolch am y sgwrs. Llongyfarchiadau calonog, a dwi'n edrych ymlaen at glywed a gweld llawer iawn mwy ohona ti. Do, dwi'n edrych ymlaen neud o. Diolch fawr am hynny, diolch fawr iawn. Arferchog. Trysor ar hein, wan. A dal dafal yn hwn. Cadw nhw'n saff.